Ok amigos sonideros, aquí estamos, un video más para ustedes. Vamos a presentar las nuevas rampas o como se llaman para las luces. Ok, aquí les vamos a enseñar qué es lo que nos llegó. Vamos a ver qué onda. A ver qué nos llegaron. Vamos a abrirlas. Para el sonido. Aquí vienen las estructuras. Ahí están. 15 pies de largo. Estas tres piezas son las que nos llegó. Así es que vamos a ver qué onda. Aquí vienen los tornillos, cómo armarlos. Imagen cómo armarse. Vienen bien. Un zip tie. Aquí en los Estados Unidos les llaman zip ties. Un cinturón de... ¿cómo se llama? Aquí vienen los tornillos para armarse, así es que color negro las tres piezas viene siendo lo que son 15 pies. Creo que para empezar esto es bueno. Vamos a ver. Ok, ya salieron las tres piezas. No, es que no son muy pesadas. Está chido. Yo voy a agarrar una. Pésala. Vamos a ver qué viene aquí. A ver qué onda. A ver qué onda con esto. Creo que sí pesa. Aquí viene el tripié. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo ven?
como muy apretado. Pero no tiene el tornillo. Oh, está. Aquí viene la bracket, lo que es la parte de arriba. Ahorita les voy a mostrar. Les voy a mostrar toda la base ya. Ay, está pesada. Let me help you with Ajá. Ya la armamos. ¿Dónde está la rampa? Ok. Vaya, se vas. Stop, Chris. Chris, come here. Eso puede estar más acá. What are you doing? Sí, aguanta. Oh my god. No, don't do it. A ver si aguanta. Let me see. Supuestamente aguanta. Let me see. 160 pounds. Let me see. Let me see. Don't do it. Stop Melody to do that. 35 and 34. No, it's okay. Oh, no. Oh, that's me. Sí, así es como se levanta. Yeah, pues, that's cool, huh? Sí. Do you like the purchase? Good. How high can it go? Huh? How high can it go? 10 feet high. Oh. 10 feet high. 10 pies de alto. 14 pies de largo. Supuestamente 15, pero It was used to be that one. Un No, metal. whole upgrade. ¿qué tal? Mucho mejor. Pueden ordenarlas en Amazon. Bastante baratas. For a good deal, though. Ah, For a good deal. ¿Le flaco? Ahorita nada más pusimos dos piezas. Hicimos dos piezas juntas, así es que tenemos la otra aquí. It's too big. Sí, estaría muy grande. Para el sonido yo pienso que está suficiente. Yeah. Oh, Para el sonido. Solo para el puro sonido. Si hay un grupo o algo así, ya van a tener que ponerse eso para que esté más sonido. Ahora vamos a poner las LGs aquí. A ver qué tal queda. Ahí está por ahorita. What is this? Voy a hacerla ya. Por seguridad. What Okay, is go. this one there? Trae su carapan. Mediate. Ahí está. Ahí, con seguridad. Tiene que
caer al otro hoyo, entonces. Ahí. Does it go back on? Oh, aquí tiene un... Oh, I think it's... I don't know. No. Este no es nada. Or do you... Oh, ¿sabes qué? Oh, necesito aflojar este. Oh, ok. Solo aflojando este. Entonces, Oh, I'm like, it's supposed to go down. entonces aquí para que esté en la medida exacta, para que estén parejas, depende del piso, ¿verdad? Pero yo pienso que contando los hoyitos, tanto la quiero inicial. El resto yo creo que ahí se le plantea. Ahí está. Aquí está el otro carapén. Ahí ya descansaría el peso, ya no estaría el cable y además estaría aquí en el carapén. Ahí. Están fuertes. Yeah. Y no pesan. No pesan. Una persona solo puede levantarla 15 pies. Now, what do you have to do with that? Oh, tiene aquí para laquear. Tienes carapans. Que es laqueado para que no se vaya a hornear. Ahorita ya lo usé mucho, pero aquí tiene. Para seguridad, para que no se vaya a caer. Ahí, porque se mueve. No pasa de que se corra para allá o para acá. I have to draw down, right? Ahí. Y siempre asegurarse que este descanse aquí. Ahí. Aunque tampoco este se salga, si no se sale este y ya el peso va a traer el cable. Así es que ahí está listo para las tocadas. Está fuerte, es aluminio. What? Eso está más bajo. No, Yeah. ¿por qué más? Si te vas para acá. Oh, ok, ya vi lo que es la diferencia. Lo que pasa Ahora. es que la pata no está muy abierta. It's supposed to stretch. Sí. Oh, that makes it taller. Sí. Y más, ¿no? Sí, puedes abrir otro poquito. Tampoco esta no está muy abierta. Ahí está. Casi pega arriba, ¿no? Yeah. Espero pegando. Sí, esta tiene que pegar bien aquí. Ahí está la torre. Para
las luces. Ahí quedó un video más. Those things are nice. Oh, sí. Quedó más. Ya nomás vamos a pasar las 4 luces que tenemos. Gonna do that? ¿Anda? Let's do that today? No. No. De Amazon. Vamos a enseñar un video aquí. Ahora las tenía las luces apagadas. Ahora las puedo atornillar de ahí. Yo tengo las, me llegaron las estas para atornillar. I'm gonna stop. Llegaron este tipo de tornillitos con su palomita para atornillar las luces. Esto se puede poner ahí. I'm gonna do it. Stop. Oye, aquí tiene un límite donde no teníamos que bajar aquí. Mira, de aquí para allá tiene un. Aquí, atrás, Yuri. Tiene un. A lo mejor aquí se puede ver bien. Tiene un canal donde la llantita llega y no la debe uno de bajar mucho más de la cuenta. Ahí debe de llegar. ¿Hasta abajo? No, no puedes bajarlo más abajo. Entonces, como quiera que es suficiente espacio para que uno alcance a poner las luces. Y ahora se lo vamos a presentar con las luces ya puestas. ¿Cómo nos queda? Y ahí están las Servivega listas para explotar. Listas para. Está chido. La puede uno guardar. Porque nadie la levante, no me encuentra bien si le empieza a bajar las luces. Oye, ¿por? Wait. No falta que. Entonces, ¿encontramos una luz? Huh? ¿Encontramos una luz? What? ¿Colgamos una luz? Yeah. Stop, Chris! Hasta la grande la voy a colgar. Huh? No alcanzo. That's a big gun on me. Go there, Chris. Stop, Chris.
Oh, that's cool. Varios cables. Puede estar así. Ajá, los cables ya pasan por aquí en medio. Ya. ¿Cómo ves? ¿Está That's chida, no? nice. Yeah. Ahí está. Así es como tiene que quedar. No se van a mover porque van a mirar no tiene que moverse. Puedes ponerlo así o puedes ponerlo a uno de lado. Como quieran. O parados también. Por ahorita yo como hago video, puedes ponerlo así. Porque voy a sacar. Está bien. Hasta queda un video más para ustedes. Espero les guste y compartan. The person? Queda un video más para ustedes, así es que suscríbanse al canal. Síganos también por el otro canal.